Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен Ноне, мен қасымда Рома және де Нұрат. Бүгін біз Бигфуттың жалғасын, ізін жалғастыратын боламыз. Видеоға 7 лайктарын басыңдар. Жігіттер, қалайсыңдар? Амансыңдар ма, топсыңдар ма? Бәрі. Қалайсыңдар? Артында Рома, Рома! В смысле артында? Достар, короче, біз Бигфуттың жалғасын ойнап жатырмыз. Әрі қарата біз... Бигфут жүр қонан жақта! Қаш! Айтпесе қайтып келеді. Достар, короче, Нұрас пен Рамазан шын өмірде, яғни Астанаға қыдырып келді, бір апта болды. И біз өйтіп отырмыз, мына жақта жүр ғой ол. Ата. Басланат. Ата бер. Мә. Хорош, мә. Мені қорықпайтын ол. Ой, қаш. Апа, болды. Кетсін бе? Ой, маған келе тұр, маған келе тұр. Кет. Неге маған жабысып қалған анау? Мә, сен ғой атқан. В смысле? А, кім атса соған келе ма? Мә. Иә, походу. Мә. Жима, мені бір ұрды жиге. Ой, қаш. Неге маған тисе береді? Құтылғым. Кет. Маған тисе береді мынау ешек қыз. Ұппой мынау жұрты ғой мынау. Кет. Ұрып жатыр анау мені. Рома, көтерші. Рома, көтерші мені. Аптека берші маған. Эфті басасын. Мені өлемін мен қазір! Ай, бай! Жоқ, өлме, Рома, өлмеш! Мен 17 қыттым құрды. Рома, дайс предмет. Кетсінші анау, кетсінші, атпа. Бұл. F-ті басасын, по-моему. F-па, ема соң, бірден басасын, маңырап. Дайс предметті басасын. Аптекан бер тез. Ені басып тұрмын, чөті? F-ті бас, F. Сөз, атын, дап. Аптекан бер. Дайс. О, красава. Красава. Каш, бол. Тук. Уф. Все, каштак. Кет. Мя, бр, и то лучше, лута ты тут, без гадцы. Мені дым зачок, ваше, прикинь. Бұл видеоның спонсоры BricsBet компаниясы. Но Никиза тиген промокод пен сендерге бонус берет. Сілтемесі комментарияда. Ема. Так. Так, нех, су, абайлендер. Достар, аямай видеоға 7 лайктарыңды басыңдар, өткен сендер үшін біз тырысып жатырмыз. Иә, барлықтарың Бигфут күтіңдер, енді сұрағыңдар. Иә, достар, бағана сөздің ізін жалғастырайын. Рома мен Нұрас шын өмірде Астанаға менің үйіме қыдырып келді. Стористардан, Инстаграмда көрген шығарсыңдар. Достар, кім көрмеді, менің Инстаграм парақшама жазыңдар. Назарларында логин шығып тұр, және де описанияда бар. И бір апта бұлар қыдырып жүргеннен соң Астанада бұлар видеоны, енді комп жоқ қой енді бұл жақта. Сондықтан біз Бигфуттың ізін жалғастыра алмадық. Сабырмен күткендерің үшін сендерге үлкен рахмет. Енді жалғастырып жатырмыз. Так, менде пышақ бар, флеер бар. Эй! Айу! Құтқар! Айу, өл деген қалай кетті. Өлме. Өлдім мен. Өл. Өл. Мен ё-моё. Өлдім деді атамси. Мәш. Атайын ба? Е, менде аптеш керек маған. Тоқта, нақты бір не бар екен? Бір жері бар екен, көріп қайтайын, аптечка бар болса қаз. Қаз, көт тұр, Рома. Мен саған. 9 қым қалды мен, 8 қым қалды. 9 қым қалды, білейін. Саған бензин бердім, Рома. Мал, бензин еш маған. Тотем, бірі ақ өзімде. Білейін. Тотем қалмады да. Ема, атайын бар, Рома. Бол, енді без мене енді өмір сүресіндер ау дәлші. Ай, тотем, табу керек қой, сен тотеммен көтереміз ғой. Тотем жоқ қой вообще, бұл картада тотем уже. Бәрін алып кеттік қой біздер. Е, қуасың ба, тотем шыға береді ол. Жоқ, шыға бермейді ол. Все, жігіттер, я зох, мен өлдім. Жоқ, құр. Е, Бигфут қайда? Аюдың кесірі бар. Тотем табу керек қой. Не жүрсің, аюмен кездесіп тупой. Мен артынан шыға қалды ғой резко. Бигфутта бірінші рет өліп тұрған соң ғой, прикинь. Ей, аю, ишак, өлдім мен де, а, бәрекелді. Той? Қойш, айбой, Нұрас өліп қалған ғой. Той? Е. Е, қуасыңдар ма? Ай, момент жүгіріп кеп өлтірген ғой. Ема. Қалай енді, бір өзім қалай ол? Аға, бір өзі атанғар артында бір өзі жатыр. Артындары. Со, оң жаққа бұрыл, оң жаққа артында. Талда, оң жағында, оң жағында. Ән, оң жаққа. Оң жаққа. Ән, тура, е. О? Да, ну. Мүлікі. Екінші дене ғынау. Е. Екі ма, үш ба? Екі. Ева. Фото түсірдім. Талаға қадап кеткен ба? Олды ма, түсірілді ма? Жақында түсіресің ғой деймін ба? Әлі тұрған бетті жөті. Е, әлі тұрған ғой бетіндегі. Сүнен прям, сүнен түсіріп қараш. Ай, все болды. О, болды ма? Так, ё-моё. Ана, Бигфут келет маған енді қасқара. Е, так, екі дене табылды, бізде екеу қалды ғой, короче.
Біреу алды, біреу алды, не ақпа, үші өн ағартылды. А, үші, біреу қалды ма не, болды ма не, ойынды ұтамыз ма не? Yeah. Ема! Оң ақыл таласын. Түсі, кетші бәріне қойылды, енді бекут үлірді. Бекут не олса? Үш адам таптың енді бекут үлірді. Айбы, олай шықпайды. Үгі қонды. Достар, біз үш дененің екеуін таптық. Енді бізде... Ат! Секірмейтшер, секірмейтшер! Ааа, есет! Гитара салған қолына. Гитара. Дони, ты труп, Дони. Артынан бұқты айтырмын. Секірме. Мәш! Ема! Мортал Комбат, айбай, жерге жапсын. 10 хп, о, 10 хп. Айбай! А, келе атыр, а, келе атыр. Айбай, достар, келе жатыр анау. Айбай! Айбай! Гитарамды берші маған, деді о. Бұл убит гитарамды. Бір ән саған, деді о. Айбай, не батыр? Жиып отырған оның? Міне, үңгір, көрдің ба? Нони, міне, Нони, ты тұрып. Хотя біз жемет көрім, Нони сені жиып отыр. Айбай! Выжыл, өмір. Короче, мына ойында біз ұтылып қалдық. Алтыншы түнде ұтылып қалдық. Ема, статистика дейді. Так, менде, нау, не нау, 121 рет атқан екенмін. Нұрас, 214 рет атқансың ба? Ема. Так. Ема, достар, короче, Бигфут ұтты. Біз үшімізде өліп қалдық. 8 рет атқамыз Бигфутты. Бигфутты ма? Вообще ма? Yeah. Ема, не істейміз енді? Біз, достар, біз жаңа қайтадан бастаймыз, өйткені. Біз мына ойында ұтылып қалдық. Келесі ойында уже бізде опыт жиналды. Біраз нәрсені білдік, енді қаз қайтадан бастап, Бигфутты мына оңбағанды ишақты өлтіруге тырысатын боламыз. Короче, достар, біз қайтадан бастап жатырмыз. Жаңа жерде біз өліп қалдық, енді қайтадан бастап жатырмыз. Басынан бастап, дұрыстап, бұл жолы, достар, біз бөлінбейміз деп шештік, өйткені алдыңғы бөлімдерде біз бөлінгеннен соң Бигфут бір-бірден бізді ұстап өлтіріп кете берді. Енді біз үшеуіміз бөлінбейміз. Үшеуіміз бөлінбеген кезде. Екі камера менде алдым. Бір аптешік алдым. Аптешікке онда мен нені аламын? Сигнализация, сигнальный пистолетті, короче. Андай не жүрін одақта, андай. Жатыр, рандомды жатам адамдар. Походу. Анан көрдің ба? Ач. Жатно. Анан білесің ба? Все, болды ма? Мен анау. Мынаша андай. Ойбай. Не шығаратын. Сасқыш. Өлтірдім. А, скунс па? Скунс па? А. Қане скунс па? Но не осы скунс. Айбай құрылай. Мясо. Короче, бізде не бар? Менде екі камера бар, бір аптечка бар, автомат бар, пышақ бар. Біз тек бірге жүреміз. Давайте. Бізде не дейді жол көрсетуші Ромазен. Аптечка көрсендер бір-бірден алып алайық қандай. Топырлап екі жүрінде алып көрсендер. Бәрімізде бір-бір аптечка. Уа! Не? Құлады. Ойбай, хыпым кеткен жоқ, хыпым кеткен жоқ. Вообще ма? Хыпым кеткен жоқ. Ну, кішкене ғана кетті, по идее, 100 деп көрсетіп тұр бірақ. Нормально емес па? Нормально. Короче, достар, мен байқамай мына жерден құлап кеттім. Абайлау керек мына жерде. Аяғым тайып кетті, мына жер қар ғой енді, достар. Қыс. Мұз қатып қалған. Нәшті аптечка бар, нәшті аптечка ала алады. Оке, маған берші. Да, алсын оны. Мен алайыншы, жігіттер. Ретімен қолданайық. Так, бізде бұл төбеде не бар? Сырғанаймыз ба? Кеттік сырғанайық. Так, біз қай жерде жүрміз? Біз картаның почти ортасында жүрміз ғой. Так, сырғанап бара жатырмыз. Оны жерде фотоға түсіру ол. Сенде камера. Так, мына үстіне шығамыз. Не бар екен? Аптечка бар, алындар. Ал, кімде жоқ? Мен. Так. Менде екі аптечка менде. Менде де екеу. Үшеуі де кімнің үңгірінде жатқанбыз да. Айбай, күтіп отқан ба? Не, күтіп отқан. Үшеуі де тірі дейді. Не, Дженга ойнап отыр дейді үшеуі. Бигфут шахмат ойнап отыр ма? Иә. Ана үшеуі ойлан. Бигфут камераға түсіріп отыр сол. Ютубқа салам деп. Блог түсіріп отыр. Бигфуттың каналы бар дейді. Ей, не досың? Не жүрсің, айналып нұрас секіріп өтуге болады. Оға. Рома, қайда алып баратсың сен бізді? Апатын, нормальный жерге. Түсе. Ой, ё-мой, шо мына? А, бұға жүгіріп жүр ғой мына жерде. Кеттік ана үйге кеттік түсіндір. О.
Джиги, біз тупоймыз анандай. Ауылдық жерлерде от жанып тұрады ғой, осындай жерде, білесіңдер ма? Далада. Сол отқа етті қойсаң пісіретін шығар мүмкін. Өзіміздің спауынымызда да бар ғой от. Бұғыны көрсек өлтірекші қазір. Тупа жібере берме. Так, гитара. Ет бар менде. Мен неге капкан ұрып қойдым? Если оружие тапсаңдар айтыңдаршы маған. Так, патрон. Ой, ет. Ет таптым, ет бар менде. Так, на жерде бигфут. Батарея для ночного видения. Так, Итан, я и я снимаем атаку дейді. Так, сейфтің ключі бар ма, жоқ па? Жоқ. На, сумка бәрін қараттыр ма? Ящик. Қарадық я. Қараттық бәрін. Сейф. Так, камера қойдыңдар ма? Қойдыңдар, я? Шыда бізде сейф бар жатталындыр. Главный капқанға түсіқамандыр өзіміз. Так, камера қойдық, камера жасаптыр. На, ет қойып қойдыңдар ма? Все. Хасан, қане капқан? А, не ма? Все. Так. Прикинь, это дам жоқ мұнай. Отқа ет қойшы, ет қойшы. Ет қойламайды. Или қойламайды. Скажи, ет бар ма сендер? Менде ет жоқ. Бар, менде бар, менде бар. Ет жоқ менде? Менде де ет жоқ қойшы наған. А, тоқта, ет менде бар ғой. Мясо. Қойлама? Мясо самая лучшая приманка для хищников. Вы можете разделать тушу для добычи. Она, она, бигфутқа, қақпанға алып бересің. Только қақпанға ғана. А так, өзімізге дым істемейміз дейміз оны. Так, жарайды. Короче, жақта бізде водопад па? Я. Көрік адам бар. Осы водопадтың айналасын қараңдар. Водопадтың айналасы адам болу мүмкін. Так, адамның денесі мына жерде жоқ пока. Қараңдар жақсы. Бірге қайтасыңдар. Нұрас, давай, нонин, кел. Я, төбеге шығатын жер бар ғой, келсеңдерші. Адам жекті неқтан? Улика. Именно, ол жерде емес қой адам. Кетіресің барып қайтайық бірінші. Федор, кетті, Нұрас. Жүр төбеге, жүр төбеге барайықшы. Или анау келесі водопад емес па? Или именно осы. И бигфут, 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 ат. Қане, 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 қане. Ана. Оо. Ат. Мә, аттым. Не бар менде сумкада? Қаш. Мә. Мә. Ат. Қатысма. Бар, пышақтайым. Берген хайуан. Мә. Қаш. Мә. Айбы, қаш. Мә. Кетсін. Все, қашты, тиме, ат па. Ей, жоқ, қайтып келді оны. О, маған жабылып жатыр енді, кет әрі. Атып. Мә. Қақта. Оп. Мә. Емайо, неге ай? Қозға береді. Ой, неге кетпейді, неге кетпейді? Мал, маған жапсаң деп отыр оны. Ойба. Кетсе, емайо. Неге кетпейді? Ай, қашақшы, бір жаққа қашақшы, бір направлениеге. Қаш. А, Рома, қаш. Нони. Я қашақшы, жігіттер қашындар. Атам надоел уже, кетпейтін. Кетпейтін ол. Айбай, 18 қып дейді. Болды, қашты. Кетті. Емделейін мен, ема. Қашты, иә. Ема, қыптыңды қалдырған ғой, бірген. Менікі де 48 қып алды, так, бірап чеш сақтап қой. Адам қайда, адам осы жерде жатырған сөйтті ғой. Кетті, жоғарға, так, жоғары. Жоқ, ол емес жоғары. Нияқта жоғары, вообще, нияқа барған жоқпыз, өткізіп жібердік, кеттік. Неге жүріңдерші, водопадтан өтіп төбеге барып қайтайық. Мен уверенмін, төбесінде бір адамның денесі бар қазір. Иә, бір адам денесі болу керек, потому что я тоже помню. Мә, бигфутты айтамын да, қаншама қыпымыз кетіп тұрады. Солай айтамын. Так, міне, домик. Серыйды көрдісің ба, бигфуттың қыпысында сұр болып тұр ғой. Джейн. Бигфуттың қыпысы сол жаққа дейін толады па еді? Крик. Так. Қарда жетті алдар, 1070 деп тұр бигфуттың қыпысы, қазір толады. Светті қосыңдар. Так, не бар неқта? Патроны бар. Полкаларда қарайын. Патрон, пистолет дейді. Маған не бар? Снайпер тапсаңдар айтыңдаршы маған. Маған да керек сол, қақпан. Так, патроны. Бұл жоқ қой. Ет. Қосамыз. А, міне дробовик. Кәмбе шалайын. Мен онда снайпер алам, тапсақ. Айбай. Өшір. Жо, болат, адам болат осы жерде. Хелп деп тұр ғой неқта. Адам таптым. Кан. Міне. Қойш. Ооо, Даниэль. Роббинсті тапты. Красава, не келеді енді? Айбыш. Бигфут келу мүмкін қазір. Жүге, аптечканы не істейміз, тағы да іздейкші кеттім. Ба, фотоға сүрдім сүйе?
Так, менде неше? Эки аптечка бар, пойдет. Менде бирөө аптечка. А, жигиттер, кандай бир адам ошол жерде, экинчи адам тагы да бир төбөдө болуу мүмкүн. Ал үчүнчүсү уже бизде водопочактарда примерно. Ихут астында. Так, онда астына түшөмүз ба? Ихутка көтөм. Так, короче. Бир адамды биз ошол райондон таптык, кара. Экинчи адам картанын төбөсүндө, үчүнчү адам картанын сол жагында, трейлердин сол жагында болуу мүмкүн. Биздин чыккан жерибиздин. Біз тек астыңғы жағын қарадық, бір адам таптық, енді картаның төбе жағына орайық кеттік. Ана, Варт кампграундтың үстіне қарай кетуіміз керек қой. Жеге, бөлініп кеттік, серьезно бөлініп кеттік. Қарадым. Ен, ақта бір мост ба, бір бәле бар төбеде. Ақта бір, вадапат сақтық нәсе бар кішкенде. Оны менен? Е, бір местечке тау болдың. Не ол? Бір жер тауып алдым деймін. Мен төбеде тұрам. Так, жиге, анау кім келет. Жиналайықшы бір жерге. Бигфут деген ба, Бигфут деген бәле ма? Так, келатыр мен, но не саған қарай. Төбеде соң сен, е? Е, кел, Ромаға барамыз ар жақтан. Сен батын, мен яқтық, ау, біз қатесіп шықтым, дым жоқ. Так, во, сегодня я просматривал места для твоей фотосессии и увидел много крови на камнях дейді. Может, он реально существует дейді. Эн адам жатыр онул, эй? Эй! Таптык, я, фото керек, фото. Фото керек, фото. Так, неха мен бір екі на жерге... Телефон алдым, но не телефонда бек жазылып тұр. Камера байым на жерге. Есть, дейді, базы жоқ. Итан, я не знаю, куда ты ушел, Даниил должен уже быть здесь. О, правда, скажи ему, если он не будет на место в течение 15 минут, то Бигфут сесть его ногу. Лол. Ема, на жерде на денесіне қарандыршы. Нар, Бигфутқа сенбеген да, и бірақ, ну так, как будто Бигфут реально существует деген. Сол ғой, ема. И, қара, бит жазған, Итан, Дени не ответил на мои сообщения, все хорошо, тебе нужна помощь. Итан дей, сұрақ бейсің оған, и Итан жоқ жауап бермеген. Итан деген не емес сонан, Resident Evil да. Иә, Resident Evil да адам ату. Давай, кел-келге, Рома, тез бол. Біз, короче, неше адам таптық? Екеу таптық ба? Екеу таптық. Ең соңғы сығалды, достар, енді үшін тапсақ, біз сразу женіске жетеміз, па идеи. Бұл үшін ма, төрт емес ба? Үшеу. Камераны алдым. Так, камераны. Прямо. Нақта мінемін. Нақа бір қақпан. Давай, фотоға түсіріп ал, тез. Я, қақпан қойшы. Ет қояйын ба? Еті бар, е? Все. Ана енді тошыны келеді анда. Енді тошыны келеді. Қақпанды қойды. Короче, жиге. Кеттік төбеге қарай картаның төбеде ана озера жаққа қарай барайық та. Төбеде. Несі де бастамасы жаман емес, е, нормально, е? Иә, әдемі бастап отырық, достар. Видеоға семіз лайктарыңды басып отырыңдар. Опыт бар. Так, нақтан жай түсеміз. Оппа деп. Так. Төбе жақпен жүреміз, астымен ба? Төбеге жаққа кеттік, наоборот. Кет, төбе жақпен жүрейік. Бұдан жана жақта тексерген жоқпыз дұрысып. Давай. Я, осы жермен кете берейік. Біз по кругу тексеру жоқ қой бүкіл жерде. Е-е-е. Тайып кетпендер, байқандар. А, не назад? А, тастың шетеген ғой. А, төбесінде не бар, е? Ромензен қайдасың? Ай, жігіттер қайда кетіп қалдыңдар. Яғни мен жаққа кетсеңдерші, мен шет жағына тексеру жоқ қой, яғни барлығын. Оны қайда кетіп қалды оны? Баратырқ, саған мініп баратырқ. Давай. Мініп барған кезде, яғни не бар екен? Трос. Че там, келдім мен ажақта, не бар екен ажерде? Е, джиги, адам тау алдым яқта. В смысле адам? Шиш адам, түр. Кән. В смысле, кәне? Е, түспесе көрсетсе, кәне? Ааа! Ой-ба. Ошеде. Ааа, міне. Ема. Е, Бигфут, тупой, Бигфут. Секірдер. Тоқта, секірме. Ата. Бәқаш, хайуа. Достар, короче, видеоны осы жерден аяқтаймыз. Үшінші адам таптық жерде жатыр. Үшінші адам таптық жерде жатыр, келесі бөлімде жалғастырамыз. Мына адамды тапқаннан кейін бізде ойын бітеді, или бітпейді, оны келесі бөлімде білетін боламыз, достар. Мына адамды автобусқа апарғаннан кейін, мүмкін Бигфутты өлтірдей ма, оны біз білмейміз, достар. Видеоға семіз лайктарыңды басындар, тезірек келесі бөлім шықсын десеңдер, достар. Үшінші адамды таптық, болды, келесі әрі қарата не болатын, достар, келесі бөлімде білетін боламыз. Давайте, видеоға семіз лайктарыңды бастар, тезірек келесі видео шықсын десеңдер. Нұрас, қашсай, тупой, нажақа. Все, достар, сіздермен бірге болған мен Нони, Рамазан, Нұрас, давайте, сау болыңдар, аман болыңдар. Все, давайте, сау болыңдар.